Ail-adeiladu Nepal. Mae'n tua 16 yn bore a dwi wneud fynd yn barod ar gyfer dydd o wirfoddoli. Da ni'n helpu adeiladu tŷ ar ochr y mynydd i teulu gath i ffeithio o'r ddaeargryn. Mae gen i tua 40 munud o haic o flaen fi i gyrraedd y tŷ. Dyma dydd o wirfoddoli yn Nepal. Namaste! So mae'r tŷ dwi'n mynd i reit ar ben y mynydd rhwngco. Namaste! Good morning! Good morning! How are you? Good, fine. It's 250. I owe you. Radio. Where are you going now? Up the mountain. O'n i ar boi na 250 rupees am dodgy radio nes i brynu ddoe. Dal yn dringo. Bron yna. Good morning. How are you? Felly dyma beth ar ôl o tŷ y teulu ers y ddaeargryn. So dyma'r tŷ uwchben Kathmandu. Hon yw'r chwarel lle mae rhan fwy o'r defnyddiau yn dod i adeiladu'r tŷ. Mae tywod yn dod lawr yr afon. Unwaith mae'n sychu allan, mae'n cael ei gario i fan hyn. Felly i gael gwared o'r cerrig. Mae'r twmpath hyn yn cael ei taflu drwy'r ffens y fan hyn, sy'n rhoi tywod pyr i ni. Mae o'n creu plastar ar gyfer y tu allan y tŷ. So mae yna 5 stafell yma. Does o ddim trydan yma. Stafell y plant dwi'n meddwl di hwn. A diw reit neis o Kathmandu. Mae'r to wedi cael ei wneud allan o corrugated steel. Rownd yr ochr mae gennym ni'r septic tank newydd. Dyma'r finished product. Dwi'n meddwl da ni'n cael cinio wan efo'r teulu. A dyma tŷ temporary yn wan. Sef basically shed efo ni allan o bamboo a corrugated steel. Danny bad, thank you. Funny. O weithio y tŷ complete. Ych ymlaen o'n i siop i brynu can bach oer a clec i fi.